Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha, caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian a si hmasabik kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Sunparnak vialte Pathian nih co dih ko seh. Tu zingka caan zongah nan fapa kei zong na kan rak zaangfah ve i hi bantukin a bia chim kho dingin caan ṭha na van kan pek tikah ka biakmi ka Pathian zong ka thangṭhat. Cun hika caan a ka van petu kan pastor te nan si zong siseh MCBC Khrihfabu nan cungah khan lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duh i lunglawmhnak ka chim hlan te ah tunai worship kan sak lio te ah ka lungthin ah a chuak ngaimi pakhat te um i zeidah a si cucun a pahnihnak hla kan sak cuahmah lio ah khan ka lungthin chung a biahalnak a chuakmi cu Kannih Laimi hi Pathian khi bia hlah usih law zei ruahchannak dah kan ngeih hnga timi te hi kan nunnak khan biahalnak rak chuak i kannih Laimi cu kan atu hin US kan rak phan le hawi hi kan van lo deuh le si. Laitlang kan um lio kha kan sining vialte a thei dihmi nu le pa nan si hna i kannih Laimi miphun sifak miphun hawi zong a tluk lo miphun fimthiamnak lei zong in hawinak in a thiam lo deuh miphun pumrua lei zong in siseh hawi pumrua a tluk lomi miphun kan si i Khrih khamhnak thawngṭha te le vanram te khi ruahchannak ngei hlah usih law hi vawlei cungah hin zei khi hen dah kan i ruahchanmi a um hnga ti hi tuzingka hla kan sak lio ah khan ka lungthin ah a chuak tuk. Cucu tutan i kan cawnmi khamhnak thawngṭha ruangah a si i Jesuh Khrih nih misual nang le keimah khamh kan tlak lo lio caan ah le dawt kan tlak lo lio caan zongah a vawlei ah rak ṭummi kan inn hnga dingmi vialte a kan inn piak i cu thawng in cun ruahchannak ngeimi kan si. Tunai zongah kan thawngthanhtu nih a ti ka uar tak vemi hla cu ka zumhmi ka hngalh timi hla ka si. Hi tuzan tuzingka caan zongah nang na zumhmi hi nai hngal tak ve maw timi zawn te kha hika zawn ah biahalnak he tlawmpal te tuzingka i worship kan sak lio ah ka lungthin ah a van chuak takmi ka si i ka lawmhnak biachim lei in ka van kal lai i kei zong atu ah MCBC nih camp min children camp ngei kho dingin hika kan pastor pa nih a ka van chawnh ve tikah keimah zong kai lawm taktak i hika ka van phak tak tik tik zongah thla nan rak cam nu le pa thla na kan campiaknak thawngin tlamtling tein kan lim kan nau le te zong punghman tein ṭha tein an rak kai kho i cawnmi zong an ngei cio ṭheo lai dah ti ruahchannak ka ngei i hika in keimah pumpak in lawmhnak bia hika pastor te cung zong a siseh kanmah ngakchia i director lei zong rianṭuantu vialte siseh a hlei in mino le volunteer ai pemi vialte kha nan cung ah lunglawmhnak ka ngei ti kha pumpak tein hika zawn ah van chim ka duhmi si. Sikun ahcun Pathian bia tuzingka caan ah kan van lut hna lai i tuzingka caan ah hin zeidah Pathian bia kan i ruah an ṭha hnga nizan khamhnak kong kan cawn tikah hin khamhnak kong maw kan peh law a ṭha hnga ti kha ka nunnak ah biahalnak um sihmanhsehlaw zeikhom hmanh si ah Khrih Khrihfa innchungkhar timi a nuammi innchungkhar happy family timi zawn te hi tuzingka Bible ca nih a kan cawnpiak ning zeidah a si timi te hi van i ruah ṭi hna usih tiah kan sawm kan duh hna i kei cu Pathian bia ngaih ah kan sawm hna lo Pathian bia zulh ding kan sawm hna. Amen. Pathian bia he Laimi cu kan ngai tuk cang kan thei tuk cang i tu cu Pathian bia zulh hi i thim cang hna usih. Pathian bia nih a kan ti ning in hin nun i zuam cang hna usih. Pathian bia kan ngaihmi le kan theihmi hi kan lu chungah a tam tuk cang. Atu a tangmi cu Pathian bia tuah le Pathian bia zulh lawng hi a tang cangmi si caah tuzingka caan zong kei cu Pathian bia ngaihnak in Pathian bia zulh ding le Pathian bia ning in nung ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Hika kan thei bantuk US ram kan rak phak tikah kan um bal lonak hmun le kan phak bal lonak khua le ram miphun dang he kan i cawh hna tikah hin chungkhar hi a rak biapi taktak. Rianṭuan rianṭuannak ram a ummi kan si tikah chun le tlak rian kan ṭuan, inn ah zanlei kan rak phan. Cu tikah khi kan family kan um caan hi a tlawm taktak. Cu family kan um caan a tlawm taktak lio caan te ahcun kan family hi a nuamh le kan family Pathian duhning in kal hi a rak biapi taktakmi a si. Kannih kan umnak khua Indiana hna ah khin tampi nih Laimi nih kan theihmi si ko caah kannih Laimi chung gangster zong tampi a chuakmi an um cang. Le khi gangster pawl khi biahalnak an tuah hnawh tawn hna tikah zeidah an ti lengmang ti si ahcun khi gangster an chuahnak khi a broken family chungkhar nuam lo le chungkhar piattana in ai thok lengmang mi si. Chungkhar nih nu le pa nih fale ti dawtnak an pek khawh ti hna lo tikah cun nu le pa an i ṭhen tikah maw nu le va an i dawt lo tikah innchungkhar um an zuam ti lo i hika ah kan nau le te maw kan hawi le te maw minung tampi dawtnak hmuh ruah le nuamhnak hmuh ruah ah hika vawlei nun a kawlmi tampi an um. Cucu kannih mitlen zong ah hin a cang lai lo ti khawh a si lo. Cucaah na chungkhar hi van i zoh law nang na chungkhar hi a nuammi chungkhar a si maw? Kan pa le te ca tah kan pa le te hna biahal kan duhmi hna cu kan nu le te le na fa le te hi nan chungkhar an i nuam maw? Kan nu le te hna zong biahal kan duhmi hna cu kan pa nan chungkhar ah hin kan pa le te le kan kan unau nan fa le te hi an i nuam maw? Cun mino hna zong hal kan duhmi hna cu nan innchungkhar ah hin na nu le na pa an i lawm ve maw? A nuammi innchungkhar nan ngei maw timi zawn te hi biahal kan duhmi hna si. Vawlei caan tawite kan nun chungah hin chungkhar nuam kan ngeih lo si ahcun khuazei hmanh ah nuamhnak um lo. Chungkhar lawnglawng ah hin nuamhnak kan hmu kho i chungkhar kan i dawt hnu ah chungkhar dih in Khrihfabu a ra i cu Khrihfabu hnu in miphun a ra i miphun dih hnun vawlei cung pumpuluk a rak rami khi si. Cucaah chungkhar hi a biapi tuk caah tuzingka caan ah hin a happy family timi hmang in Pathian bia van i hrawmṭi ding in kan sawm hna. Sikun ahcun Cathiang nan i ken si ahcun Efesa a ngan panga a hme 22 in Efesa a ngan paruk a hme pali tiang kha kan rak rel ṭi ding in kan sawm hna. Kan Bible version kan i tlaihmi hi kan i dang kho men i na Bible ca kha rak rel ve law kei nih a thang in ka rak rel lai. Efesa a ngan panga a hme 22. Nupi le hna Bawipa nawl ngaih Bawipa nawl nan ngaih bantuk in nanmah nan vale nawl kha ngai hna u. Zeicahtiah Khrih cu Khrihfabu i a lu le a pum khamhtu a si bantuk in va cu nupi i a lu a si. A hme 24 nak. Cucaah Khrihfabu nih Khrih nawl a ngaih bantukin nupi le hna zei thil paoh ah nanmah le nan va nawl kha nan ngaih hna awk a si. 25 nak vale hna Khrih nih Khrihfabu kha a dawt i a nunnak kha Khrihfabu ca i a pek bantukin nupi nan nupi le hna kha daw hna u. Khakha Efesa ngan panga chungah kan van rel khawhmi siseh Efesa ngan paruk a hme pakhat kan van kal hna lai. Efesa ngan paruk a hme pakhat. Fale hna, Bawipa ah nan nu le nan pa bia ngai hna u, zeicahtiah cucu a hmaanmi a si. Biakamnak he pekmi nawlbia pakhatnak a si. Na nu le na pa kha upat hna ti hi a si. Cuticun cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i vawlei cungah na nunkhua a sau lai. Thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah ka Pa, tuzingka na thawh ṭhan ni zongah na salpa hika zawn ah ka rak dir ṭhan cang. Ka Pa na bia ka phuan lai tikah hin ka Pathian nangmah nih ka dirpi law na bia zong na bia ning tein a chim khomi na fapa ka siter hram ko. Na bia ralṭha tein a dirpi khomi na fapa ka siter hram ko. Sunparnak le lianngannak vialte nangmah ta si dih ko seh. Kan biak, kan dawt, kan thangṭhat. Lawmhnak thla kan cam Bawipa kan Pathian nung. Amen. Sikun ahcun kan tlangtar hi a nuammi innchungkhar ti si. I minung tampi nih a nuammi innchungkhar ser khawhnak hnga ding caah hin lam tampi nan i zuam ve. A cheu nih cun sifak nih khin tangka tlawmpal te a har deuhmi nih khin mirum mi khi kan hei zoh tik hna ah khin ah tangka tampi ngei ning law chungkhar hi kan i nuam men lai ti tampi a ruatmi zong kan um. Cun midang chungkhar rian ṭha a ngeimi kan zoh tik hna ah khin ah rian ṭha ngei ve usih law kan innchungkhar hi a nuam men lai tiin a ruatmi zong tampi an um. Tahchunhnak ah fale a felmi kan van zoh tik hna zongah chungkhar a fale a felmi kan hei hmuh hna tikah ah ya an chungkhar hi a nuam mi a si ngai men lai tiin chungkhar nuamhnak kan timi kan i ruah dan cio khi ai lo cio hna lo. Hika zong ah kan nu le kan pa tampi zong nih nan ruah lai nan ruah theo lai ti ka ruahmi cu kan nu le te nih khin midang pasal le te khi nan van zoh tik hna ah khin ah amah hin um ti usalaw ka chungkhar zong hi a tlamtling lai tiin a ruatmi zong tampi rak um usila theih lo. Cu bantuk kan pa le ti zong hi kan nu le te kha zoh loin midang kan nu midang nupi le te kha zoh riangmang in ah amah he cun um ning law a nuamh zong kai nuam deuh kho men tiin a ruatmi minung zong tampi kan um theo lai. Fale te zong cu ṭhiamṭhiam kan si. Ah mah hi ka nu le ka pa hi san hlah amah nu amah pa fa khi rak si ning law kei nuam deuh men lai tiin a ruatmi minung tampi zong kan um. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin zeidah van langhter ka duh ti si ahcun nuamhnak Khrihfa innchungkhar a nuammi a si khawhnak zongah hin tangka nih zeitik hmanh ah a ser kho lo timi zawn te hi van langhter ka duhmi si. Tahchunhnak tangka nih chungkhar nuamhnak hna hi chuahpi sehlaw vawlei cung i a rummi vialte hi chungkhar nuam an si dih hnga. Vawleicung hi kan zoh si ahcun sifak ram nakin hin mirum mi ram hi i ṭhennak a tam deuh. Cu tikah cu nih a langhtermi cu tangka le chaw le va le rian le rian rian zong nih hin chungkhar hi a rak nuamhter kho lo ti hi hika zawn hin a langmi a si. A si kun ahcun hika kan Pathian bia nih hin tah chungkhar a nuamh khawh nakhnga ding caah le Pathian duhning in kan i ṭhithruai khawh nakhnga ding caah hin tah Pathian bia nih zeidah kan fial timi te hi tuzan lei caan tuzingka caan ah a tawi khawh chung tein van i hrawm ṭi hna usih ti ka duhmi si. A pakhatnak ah kan theih pengmi a si bantukin Khrihfa innchungkhar a nuammi innchungkhar kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin Zeidah hika hin Bible ca nih a kan fialmi cu nupi le hna Bawipa nawl nan ngaih bantukin nanmah nan vale nawl kha ngai ko hna u law tiah a ti. Hika a pakhatnak ah chim ka duhmi cu kan nu le te hna Khrihfa innchungkhar nan ngeih kan kan ngeih khawh nakhnga ding caah le a nuammi innchungkhar kan ser khawh nakhnga ding caah cun na rum zong a hau lem lo, nai dawh zong a hau lem lo, rian ṭha na ngeih zong a hau lem lo, na hauhmi rian pakhat Pathian an fialmi cu kan pale te tang i a dor i an nawl ngaih kha si. Amen. Kan theih tukmi si, nan tin zul a har ngaingaimi si. Ka khuaruah har ngaimi cu Bible ca he nu le va kong an chim fatin te Bible ca he nu in a thok peng. Amak taktak Bible ca hin na rel si ahcun nu le va kong a chimnak fatin te khi Kolosa zong a siseh, Peter kong Peter First Peter zong a siseh, Efesa ngan panga zong a siseh, nu in a thok peng. Le zei ruangah dah a si hnga tiah minung tampi nih theologian tampi nih an ruahmi cu nu in a thoknak ruang hi chungkhar problem a chuahtu deuh ter hi nu deuh an si an ti ca zong a si khomi an ti an ruah. Cucu cu kei keimah nih ka chimmi si lo. E khakha cu ruahnak khan be bawmtu khan si seh law zei ruangah dah Paul nih ca a rak kuat hna lio zongah hin pa in a thok lo i nu in a thok hnga timi hi ruah awk a ṭha ngaingai. I kan nu le te keimah zong hringtu nu a ngeimi ka si, keimah zong far le te tampi a ngeimi ka si. Sihmanhsehlaw Pathian bia kan chimnak ahcun a sining tein chim a hauh caah a sining tein van chim khawh ka van in zuam lai. Ca nu le te ca Paul nih ca a kan kuat tikah hin kan Bible ca na zoh si ahcun nu in ai thok peng i chungkhar ah hin nu hi nan rak pi nan rak biapi bak kan nu le te hi nan rak biapi bak ti zawn te kha hika zawn ah hin van langhter ka duhmi a si. A pakhatnak a chungkhar ṭha chungkhar nuam kan ngeih khawh nakhnga ding si ahcun kan kan nu le te hi kan pa le te nawl nan ngeih hnak ding kha a pakhatnak van chim ka duh. Bible ca ka van rel ṭhan a hme 23 nak zeicahtiah Khrih cu Khrihfabu i a lu le a pum khamhtu a si bantukin va cu nupi a lu kha a si e tiah a ti. A hme 24 nak cucaah Khrihfabu nih Khrih nawl a ngaih bantukin nupi le hna zei thil paoh ah nanmah nan vale nawl kha nan ngaih awk si tiah a ti. Hika Paul nih a van timi cu kha nu le hna nan vale te nawl ngai u a ti hna. Nabal te hika zawn hin zeitindah a van peh ṭhan cun zei thil paoh ah an nawl ngai hna u law tiah a ti. Zei thil paoh ah timi cu zei thil paoh ah kha si ko. Zei thil paoh ah a ti ah khan cun zei thil paoh ah nawl ngai hna u ti kha si ko. Cucaah Bible ca zulh ai timmi le Pathian bia zulh ai timmi na si si ahcun zei thil paoh ah kan pale te hi an nawl ngaih ding le an, an, an tang i dor ding hi Bawi Khrih min in van sawm kan duhmi hna a si. Hika Paul nih nan vale te an ṭhat ahcun an nawl ngai hna u ti zong a ti lo. Nan, ba, nan vale te an fim ahcun na an nawl ngai hna u ti zong a ti lo. A timi cu zei thil caan paoh ah nan vale te tangah i dor u tiah hika ah hin a pakhatnak ah a kan fialmi a si. Hika zawn ah hin a caancaan ahcun teidor timi biafang te khi kan nu khi minung tampi nih cohlan kan i harh ngai khi tangdor biangeih kan ti tikah khin khi theih kan i harh ngai tawn cohlan kan i harh ngai tawn. Hika nawlngeih kan timi khi zei khi dah a sawh hnawh chanmi a si ti si ahcun Pathian nih nan vale te tangah nan i dor lai a ti tikah khin pa nakin nan niam deuh caah khin a chim hnawh chanmi a si lo. Pa nakin thil nan tuah khawh lo ca zong ah khin si lo. Pa nakin nan fim lo deuh ca zong ah khin si lo. Zeicaah dah a si ti cun Pathian a kan rak ser dan creation order, Pathian a kan rak ser ning hrimhrim ah hin Pathian nih si hna seh ti a kan duh ning hi a si. Cucu el awk a ṭha lomi biatak a si. Hika zawn ah Genesis a ngan pahnih a hme 18 na zoh si ahcun cun Bawipa Pathian nih mipa amah lawng i a um kha a ṭha, a ṭha lo a ti i a hawile bawmtu a serpiak i a hawi bawmtu a serpiak i tiah a ti. Genesis a ngan pahnih a hme 18 na zoh si ahcun zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Adam kha Pathian nih amah lawng um a ṭha lo ti a van theih tikah ahodah a serpiak cun bawmtu Evi kha a rak serpiakmi cu a si. Kan nu le te hna, kan pa le te caah bawmtu nan si hi zeitik hmanh a rak philh hlah u. Kan nu le te hna, kan pa le te caah hin bawmtu nan rak si hi zeitik hmanh a rak philh hlah u. Bawmtu nan si kan ti tikah tunai ka chimmi ka nolh ṭhan si ahcun kan pa le te nakin thil nan ti khawh lo deuh ca zong a si lo, kan pa le te nakin nan fim lo deuh ca zong a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih si hna seh ti a kan duh caah khan a si ko. Pathian sunparnak pek kan timi hi zeidah a si ti cun Pathian nih si hna seh a kan ti ning te nun hi Pathian sunparnak pek cu a si. Cucaah Pathian sunparnak pek a duhmi nu le pa nan um nu le hna nan um si ahcun Pathian nih an siter ning te khan si i zuam ko. Pathian nih an ti ning te khan an fial ning te khan ti i zuam law nun i zuam law cucu Pathian sunparnak na pek kha si ko. Salm a ngan 19 a hme pakhat in pali tiang pali te ka van rel hmanh lai. Van nih khin Pathian sunparnak a langhter i a tuahmi thil kha a kan hmuhsak e a ti. Chun nih a hun changtu chun sinah a chim i zan nih a hun changtu zan sinah a van nolh ve ti. Bia siseh, holh siseh an hmang lo, aw thawng zong zeihmanh theih awk a um lo. Asinain an aw cu vawlei khuazakip ah a thang i an bia cu van hram deng tiang a phan. Salm caṭialtu pa nih a timi cu van khi van kan zoh tikah ti chun nih chun sinak te kha a ceunak a pek cun zan nih zan sinak te anmah sinak te an langhter tikah khin bia zong in an chim lo i sihmanhsehlaw an bia an chim lo na tein sertu Pathian kha sunparnak an pek e tiah a ti. Hi Salm caṭialtu pa nih zeidah a chim hnawhchanmi a si ti si ahcun Pathian sunparnak pek timi khi zeidah rak si cun Pathian nih a kan ser ning tein rak nun le Pathian nih a kan ser ning tein lam lam rak lam lam kal le a kan ti ning tein rak nun kha a si timi hi hika zawn ah hin van langhter ka duhmi a si. Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam. Khrihfabu kan i hruai tik vawleicung Khrihfabu an i hruai tikah Pathian bia in aa hruaimi minung tampi Khrihfabu an um. Cun cauk ṭha in ai hruaimi tampi an um. Leadership ṭha in ai hruaimi tampi an um. Sihmanhsehlaw an i dannak cu zeidah a si cun Khrihfabu cu a nuammi lo lai na tein Pathian bia ning in ai hruai lomi Khrihfabu ahcun zeitik hmanh ah Pathian nih sunparnak a co bal lo. A ruang cu Pathian nih a duhmi cu Khrihfabu hi amah duh ningin le a bia ningin i ṭhihruai hna seh ti a kan duh caah a si. Khrihfabu ṭha tampi vawlei cungah an um. An i hruai dan hi Bible lengin thil thar hmangin Khrihfabu aa hruaimi tampi an um. Chikkhat caan khat te cu a van ṭha ngaimi le a hmaan ngaimi a lo lai nain tein zeitik hmanh ah caan sau a nguh bal lo. A ruang cu ka tunai ka chimmi creation order Pathian nih si hna seh ti a kan duh ningin kan nun lo poh a si ahcun minung hi zeitik hmanh ah hlawhtlinnak kan hmu kho lo i sunparnak Pathian sunparnak kan pe kho lo. Cucaah kan nu le te hna nupi ṭha, chungkhar ṭha ser na duh si ahcun Pathian nih an fialmi le Pathian nih siseh ti an duhmi thil pakhat lawnglawng a si. Cucu kan pale ti tangah i dor i kan pale ti nawl ngeih kha hika zawn ah hin Bible ca nih a kan fialmi cu a si. Hika zawn ah Peter ka kuatkhat Peter a ngan pathum a hme pakhat in paruknak te kha kan van zoh ṭi ṭhan hna lai. Hika zawn ah kuatkhat Peter a ngan pakhat a hme pahnihnak pakhatnak pahnihnak ka van rel ṭhan hmanh lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih nupi le hna nan vale tangah i dor u. An bia ngai a bia ngai loin a ummi vale cheukhat an um ahcun bia kaa khat loin an nupi le nuncan ziaza upat ṭihzahnak le zoh ai dawhmi nan nun nan nuncan ziaza an ngiat thawngin teinak nan tei khawh hna lai e tiah a ti. Peter nih timi hna cu nupi le hna nupi le hna nan vale te hi nan cawnpiak khawh hna lo hmanh ah nan chim khawh hna lo hmanh ah nawl anmah tang i an kha tang te nan i dor i an nawl nan ngeih hna nak in khin an nun nan thlen khawh hna e tiah a ti. Cucu keimah nih ka timi si lo Bible ca nih Cathiang nih a timi a si. Ka nu le te hna, kan pa le te ca a lungrawk tukmi nan um maw? Kan pa le te nan zoh hna tikah a lungdongmi nu le te hna tuzan caah tuzingka caan hin nan um maw? Nan um sual si ahcun hika hin cathiang nih an fialmi hna cu zei bantuk nan va le te kha kan pa le te zu, zu dingmi zong si ko hna seh, Pathian dawtnak a thei lomi zong si hmanh hna seh law an tang in an i dornak le an nawl nan ngeih nak thawng tein khin Pathian nih rian a ṭuan i an lungthin chungah rian a ṭuan khawh i a thlen khawh hna. Kan nu le te tampi cu kan pa le te an van ṭha lo kan ti tikah kan nu le te kha khi zachiat lei le puar lei kan i lak tikah chungkhar ah ṭhat lei panh loin chiat lei lawng te kan panh ṭhan lengmang tawn. Tunai ka chim bantuk in a ruang cu Pathian bia ning in le Pathian nih a kan fial ning in kan nun lo caah a si. Cucaah hika Peter nih a kan ti bantukin nu le pa hna, kan nu le te hna, kan pa le te hna an nan lungtlin lonak le an ṭhat lonak, na lungdonghnak um sual zongah an tang te i dor law an caah thla campiak hna law cu na tang an tang nai dornak, na tuahsernak hmang tein Pathian nih kan pa le te hi an lungthin a thlen khawh ko hna ti kha hika zawn ah hin van chim ka duh. Ka van peh ṭhan lai. A hme palinak sihmanhsehlaw nan i dawhnak cu Pathian mithmuh ah a sunglawi tukmi le thlarau daihnak le a rawk kho lomi nunnemnak he nunnemnak he ai ṭamhmi lungthin chunglei minung tu ah khan si ko sehlaw tiah a ti. Paul nih a van ti ṭhanmi cu chung a nu le te hna pa le te ca nan i ṭamh tikah hin lenglei dawhnak le lenglei thil in hin i ṭamh hlah u law tiah a ti. A timi cu thlarau daihnak le a rawk kho lomi lung lunglemnak tu he i ṭam u law tiah a ti. A hme panganak le paruknak ah zeicahtiah hi bantuk in hlanlio Pathian aa rak bochanmi hna nuthiang hna zong nih an vale tang an rak i dor an vale tang i an rak i dor nak in an rak i ṭamh ve tiah a ti. Mah kha a tang na van rel cun Sarah kong kha a van chim. Sarah Pathian Bible caah hin Pathian minu khi Bible caah nu kong a chim fatin te ai talmi Sarah nu Sarah a nunnak Bible caan a lak pengmi Sarah a nunnak kan zoh si ahcun ani ai ṭamhnak le ani a va ca i dawh tein a umnak hi a taksa pum ai ṭamhnak le a leng ai ṭamhnak nakin zeiindah a rak langhter ti cun a va tang i i dornak tiin a rak langhtermi a si. Sarah nunnak zoh hna u law Pathian nih Abraham kha a van auh tikah a theih bal lomi hmun, a theih lo a theih bal lomi khua le ram ah na kal lai tiah Abraham kutai hmanh nih a kalnak ding khua le ram a theih lo lio caan ah Abraham cu ai thawh tikah a nupi nih a zulhmi nawlngaihnak te khi hika zawn ah hin a lang taktakmi a si. Atu hin kan nu le te hna bia in hal hna ning law kan pa le te nih khin nan theih bal lonak missionary hna khi in kalpi hna selaw kan nu le te kan zai tuknak hin khuaruahhar si le. A ruang cu kan kaa in cun kan nu kan pa le te hi kan dawt hna, an nawl kan ngeih hna kan ti na tein zei thil paoh i an nawl rak ngeih le zei thil paoh i an khatang te rak i dor hi cu a rak har taktakmi a si. Sihmanhsehlaw Sarah nunnak in kan cawn khawhmi le Sarah ai ṭamhnak cu zeitindah a si ti si ahcun a va tang i i dornak tiin hika zawn ah Sarah nih ai ṭamhnak ti kha kan rak hmuh khawhmi a si. Zumtu nu le te hna, nan fapa nih in thazaang pek kan duh ko hna. Chungkhar nuam ngeih na duh maw? Chungkhar Pathian nih a duhmi, Pathian nih si hna seh ti a kan duhmi chungkhar ngeih na duh maw? Na duh si ahcun kan pa le te khatang te ah rak i dor ve ko ti kha hika zawn ah hin Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Kan nu le te hna, kan pa le te nan tei tuk tawn hna ah khin kan tuk a sum tawn dakaw. Hika zawn ah hin kan nu le te hna, kan pa le te a tei tukmi hna nan rak si sual si ahcun tuzan caan hin tuzingka caan na sual rak i ngaihchih law tuzan lei caan hrim ah kan pa le te ngaihthiam ding ngaihthiam hal ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Chungkhar kan zoh fatin hna ah khin nu nih a tei tukmi innchungkhar zeitindah an kong kan ceih tawn hna. Ah an pa cu an nu nih an tei tuk hna, an nu nih a tei tuk tiah kan nu le te kha soisel nan tong peng ṭhiamṭhiam. Kan pa le te nan teinak thawng in khan nan hmuhmi zeihmanh a um lo, soiselnak lawng nan comi a si. Cucu kan nu le te nih kan rak i theih lomi a si. Kan nu le te nih cucu kan thei lo. Kan pa le te nan tei hna ah khin kan kan i cenet nan i cenet ngai men lai kan nu le te nan i cenet ngai men lai. Midang nih kan rak in zoh tik hna le midang mit in nangmah zong nih mi innchungkhar khi zoh ve hna law a nupi nih a vapa a tei tuk si ahcun zeitik hmanh ah thangṭhatnak na chim bal lai lo. Aw, an pa zaangfak tein an nu nih a nek tuk tin chim lengmang si ko. Cucaah kan nu le te hna khuakhan i palh sual lai u ci. Kan kan fale nan fale te zong nih hin kan nu le kan pa nan cawlcangh dan kan in zoh dih hna. Eidi ma yuin kan in zoh dih hna i nu le pa nih pa le te a nek tukmi hna nan si ahcun kan nau le te ca zongah thluachuah zong um lo i kan nau le te nih hmailei an rak ṭhit te hnga dingmi an va le te an chawnh biak hna dan zongah thluachuah a pit tuk dingmi a si. Cucaah pakhatnak ah kan nu le te hna zei bantuk caan paoh ah kan pa le te an tlamtlin ruangah upat hna kan timi si lo. Kan pa le te an ṭhat ruang upat hna kan timi si lo. Cathiang nih kan pa le te Khrih family i lu an si caah upat hna u kan ti tikah hin Jesuh Khrih min in upat dingin kan sawm hna. Asikoin a pahnihnak ah van kal hna u law a pahnihnak ah chungkhar a ṭhat khawh nakhnga ding caah kan nu le te an biapi tuk tluk tein kan pa le te zong hi nan rak biapi tuk ve. Kan pa Khrihfa innchungkhar kan rak ngeih khawhnak ah Khrihfa innchungkhar kan ser khawhnak hnga ding caah cun a pahnihnak a biapi tukmi cu kan pa le te hna Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin kan nu le te le na chungkhar hi daw dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. A hme Efesa ngan panga a hme 25 nak kham van rel ṭhan hna a si ahcun vale hna Khrih nih Khrihfabu kha a dawt i a nunnak kha Khrihfabu caah a pek bantukin nan nupi le kha daw hna u law tiah a ti. Kan pa le ti rian zong hi a ngan taktak. Kan pa le ti rian zeitluk in dah a ngan ti si cun Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin kan nu le te hi rak daw hna u law tiah a ti. Kan pa le te hna zong nan rian a ngan taktak ve hi. Kan nu le te zong an rian a ngan bantukin kan pa le te zong an rian a ngan taktak ve mi a si. Hika zawn ah Khrih dawtnak timi zawn te hi tlawmpal tein van zoh ṭi hna usih tiah kan sawm kan duh hna. Khrih dawtnak kan kan theih bantuk agape dawtnak si i agape dawtnak cu sacrificial life. A fawinak cun Lai holh in Google Translate kha ka hman i sacrificial life timi hi raithawinak nun tiah a ti le a van kheng lo ngaimi a lo le sacrificial life timi cu a fawinak cun i pumpek zeizong vialte i peknak hi ai telmi a si. A fawinak cun Khrih nih Khrihfabu a dawt tik hin a ka lawng in a kan daw lo. A kan dawt tikah zeitindah a langhter ti cun a fapa ngeihchun te a pek i a nunnak pek bak in khamhmi Khrihfabu kan si. Cu tikah kan pa le te hna zong kan nu pi kan nu le te nan dawt hna tikah hin nan ka le nan thil nan ka sawsawh lawng in a dawmi hna nan si ve sual maw? Khrih nih a kan dawt tikah hin kan caah sian lomi a ngei lo i zuah sian lomi a ngei lo. Kan pa le te hna, na nu, kan nu le te caah hin na kaltak khawh lomi hna um sual maw? Na fale te caah hin na kaltak khawh lomi a um sual maw? Chungkhar ka dawt taktak na ti natein zu hna a kaltak kho lomi pa le hna nan si ve sual maw? Thil pakhat khat game maw, casino maw a kaltak kho lomi, vawleicung nuamhnak a kaltak kho lomi pa le hna tah hika hin kan um sual maw? Bible ca nih a kan cawnpiak dan ahcun Khrih nih Khrihfabu a dawt dan a ti i Khrih nih Khrihfabu a dawt dan cu kan thei i a nunnak pek tiang bak in zeihmanh zuah loin zeihmanh i chiah loin a kan pek dihmi khi a sawh hnawhchanmi a si. Nang tak ka pa le te hna na chungkhar caah hin na kaltak khawh lomi le na tuah khawh lomi hna a um ve sual maw? Dawtmi ka pa le te hna hal kan duh ko hna. Fale te nih hin nu le pa sinin kan rak duhmi thil hi tangka le chaw le va hi a rak si lem lo dawkaw. Fale te nih nu le pa sin i kan duh bikmi hi zeidah a si cun kan nu le kan pa hi a felmi le kan hawile te sinah kan introduce ngammi hna khi fale te nih kan duhmi hna a si. Kan pale te tampi cu zu na kan din tak i mah lungfim loin nan um i fale te hmanh hawi leng inn ah chuahpi ngam lomi fale te tampi kan um. Cucu kan pale te hna nan rian nan tlin a si maw? Na fanu, na fapa na dawt tukmi nangmah chungchuak na fanu na fapa nih hin tangka an hal theng lai lo. Motor ṭha ṭha zong an hal theng lai lo. Sihmanhsehlaw ngakchia vialte le mino vialte nih kan duhmi thil pakhat cu zeidah a si cun kan hawile te nih kan inn ah kan rak len tikah mihi ka nu a si, mihi ka pa a si tiin ralṭha tein meisat awk in nu le pa nih na kan rak umpiak ve ding hi fale te nih kan duh taktakmi a si. A caancaan ahcun kan pale te mino tampi nih kan pale te kan hawile te sin hmanh ah a piah ngam lomi mino tampi kan um. A ruang cu kan pale te hi mah hngal loin zu kan ding i mah sining i philh tiangin zu a dingmi zong kan um caah a si. Kan pale te hna cucu Khrih nih Khrih Khrihfabu a dawtmi a ngeihmi dawtnak cu a si maw? Cucu Khrih nih Khrihfabu a cung i a ngeihmi dawtnak cu a si maw? Hi Baibal ca nih a kan fial ko hi ta. Pale te hna chungkhar nan dawt tik hna ah hin Khrih nih Khrihfabu a dawt bantuk tein nan dawt hna lai tiah Baibal ca nih Cathiang nih a kan fial ko hi ta. Voikhat cu US ka rak rat hlan ah khuate pakhat ah khawl ka tlawng i Khrihfabu pakhat ah caan ka hmang i cu Khrihfabu ah cun an fa an, an fale te hi Khrihfabu an hman ngaimi hna hlahruaitu an si. Lante an hringtu a pa hi zu a ding tukmi a si. Le an hringtu a pa sinah bia ka chimmi cu ka pa na fale te hi na daw taktak hna maw ka ti. I vawlei cung ah hodah fale te a daw lomi pa cu kan um lai. Ka dawt e, ka dawt hna e tiah a ti. Sikun thil pakhat te nawl kan duh e ka ti. Zeidah ka fa zeidah chimh na ka duh ka ti. Ka timi cu ka pa na fale te na dawt taktak hna si ahcun atu na fale te Khrihfabu ah rianṭuanmi hlahruaimi an si i nangmah hringtu an pa zu na din tikah hin na fale te nih mithmai chiahnak an ngei lo. Na fale te nih an celh bak lo. Cucaah na fale te na dawt taktak hna si ahcun zaangfahnak tein zudin hi rak kal tak law ka ti. A pa cu a mitthli a tla i aw ka rak ruah bal ṭung lo, ka fale te zawn hi kai ruah bal ṭung lo ee tiah a ti. Kan pale te hna mah zawn lawng ai ruatmi nan um sual maw? Nangmah nuamhnak lawng le nangmah na tlamtlinnak lawng ai ruatmi pale hna hika zawn ah hin kan um ve sual maw? Jesuh Khrih nih a kan dawt tikah a kan a kan Pathian nih a kan dawt tikin amah zawn pakhat hmanh ai ruat lo. Amah hi nizan kan nau le te sinah kan cawnmi cu God is independent. Pathian hi zeihmanh a herhmi si lo. Amah tein a tlamtlingmi, amah tein a um khomi Pathian a si. Sihmanhsehl zei ruangah dah a tlam a tlingmi le zeihmanh a hau lomi Pathian nih vawlei cung rak ṭum riangmang in a nunnak pek tiang a kan khamh? A ruang cu dawtnak Pathian a si ruang a si. Cu dawtnak cu pa le te nih kan nu le te cungah nan ngeih awk a si ti kha hika zawn ah Khrih dawtnak he van pehtlaihter ka duh. A pahnihnak Khrih dawtnak cu zeidah a si ti cun unconditional love. Unconditional love timi cu a fawinak in cun ruang ngei lo dawtnak. Khrih nih a kan rak dawt tikah hin ruang ngei loin dawtmi kan si. A fawinak in cun dawt tlak ruang ah dawtmi kan si lo i khamh tlak ruang ah khamhmi kan si lo i khamh kan tlak lo khamh kan tlak lo bu in le dawt kan tlak lo bu in a ruang um loin dawtmi kan si. Unconditional love. Cucaah kan pale te hna zong kan nule te hi nan ṭhit hna i nupi ca na ser cang a si ahcun kan nule te hi dawt an tlak pek tlak lo pek ah na rak dawt hna ding hi hika ah Cathiang nih an fialmi hna a si. Kan nule kan, kan nule te hi an lung zong khong men lai. Kan nule te hi kan pale te nan duh lo ning zong in khua an sa deuh men lai. Tangka zong nan duh lo ning zong in an hmang deuh kho men. Sihmanhsehlaw cu tik caan zongah philh hlah ti kan duhmi cu Khrih nih nangmah dawt tlak lomi pa an rak dawt i a nunnak an pekmi te kha na mitthlam rak cuang peng ve law cuticun na nupi kha kan nule te hi rak daw dingin Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. A pathumnak ah Khrih nih a kan dawt dan hi it's ongoing love. Pathian dawtnak ai thleng bal lomi dawtnak a si. Zumh na tlak caan zong ah an dawt i zumh awk na tlak lo caan zong ah an dawt i na ṭhat deuh caan zong ah an dawt i na ṭhat lo caan zong ah an dawtu Pathian a si. Kan pale te hna, kan nule te hi an nungak lio ah nan rak ṭhit hna lio cun nan duh tuk hna, nan duh nan duh ruang hna le an i dawh ruang hna ah nan ṭhitmi hna an si cio ṭheo ko lai. Sihmanhsehlaw kan nule te cu nau a hringmi, fa a pawimi an si tikah nikhat khat ahcun an dawhnak hi duhsah tein a par a ziamh caan a phan te lai. Cu tik caan zong na mitthlam ah suai peng ti kan duhmi cu nangmah zong Pathian nih an dawt caan ah hin zumh awk na tlak lio caan lawng ah an daw lo hi. Dawt awk na tlak lio caan lawng zong an daw lo hi. Dawt awk na tlak lo lio caan le fih na nun tuk lio caan zongah an dawtu Pathian le an daw pengtu Pathian a sinak te khan na mitthlam rak cuang law kan nu le kan kan nu le te hi mui lei zong in an no lio tluk in an i dawh lo zong ah siseh an sining te le an dirhmun te kha cohlan khawh rak i zuam ve u ti hi kan pa le te hna hika zawn ah Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna a si. Kan pa le te tampi kan nu le te cu an no lio cun kan dawt ko hna, kan duh ko hna. Sihmanhsehleh an upat tikah an taksa an taksa vun a ṭhat ti lo tikah kan pa le te tampi cu a lung a dongmi tampi kan um ko lo maw? Thil thar a thar kawl ṭhan a duhmi kan pa le te kan um ko lo maw? Khrih nih a kan dawt tikah hin na fel caan lawng an daw lo hi. Na sual cawmah lio caan zongah an dawt i cu na sual cawmah bu zong in an ngaihthiam cawmah i cu an ngaihthiam cawmah zong in na sual i cu na sual cawmah zong in an ngaithiamtu Pathian dawtnak in khan kan nu le te zong hi na mit in na zoh hna tikah khan cu bantuk dawtnak in cun rak zoh ve hna. An i dawh lio caan le an ṭhat lio caan le an par lio caan lawng kha si loin an uai caan zongah an par lio i na rak dawtmi hna dawtnak te he rak daw dingin hika zawn ah hin Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Cucu Khrih nih Khrihfabu a dawt dan cu a si. Kan pale te nan rian zong hi rian sawsawh a si lo. Rian ngan taktak a si. Kan nu le te kan van chim zong kan nu le te rian kha a van har ngaimi van lo i kan pale te rian hi a van har deuh chinchin. I hi kong hna hi nupi va kan ngeih hlan ah hin rak thei dih cia cang u selaw a rak ṭha tuk hnga. Pathian kan nih Laimi cu Pathian bia in kan rak ṭhan lo tikah hin nupi kan ngeih hnu le nupi va kan ngeih hnu kan cawnmi thil thar lawng te si tikah hin chungkhar hi a dam rak har taktak. Hi Bible ca nih kan cawnpiakmi hna hi chungkhar kan rak ser hlan tein mino pawl zong nih rak thei cia hna usih law mino kan far le ti zong nih rak thei cia hna usih, cun mino nan ṭa le ti zong nih rak thei hna usih law chungkhar a nuamh lai ning le chungkhar a dam lai ning cu khuaruahhar taktak si lai. Kan rian te hi ṭuan ko hna usih. Fial Pathian nih an fialmi te hi rak tuah ve ko. Kan pal te hna, kan nu kan nu le te nan dawt khawh ti hna lo si ahcun Khrih nih an ngaihthiamnak le Khrih nih an dawtnak te kha rak ruak ṭhan peng law Khrih nih an dawt bantuk tein kan nu le te zong hi rak daw ve hna u ti hi Bawi Khrih min in van sawm kan duh hna. A pathumnak ah van kal hna u si law A pathumnak ah hika zawn ah mino caan ah van kal sel te kanmah fale te caan ah nu le pa kan dih cang atu a van tangmi cu ho caan dah si cun kanmah fale te caan van si seh. Efesa ngan paruk a hme pakhat in pathum. Fale hna Bawipa ah nan nu le nan pa bia ngai hna u, zeicahtiah cucu a hmaanmi a si. Biakamnak he pekmi nawlbia pakhatnak cu nu le pa kha na nu le na pa kha upat hna ti hi a si. Cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i vawlei ah na nunkhua a sau lai e tiah a ti. Mino tampi hna chungkhar a ṭhat khawhnak hnga ding ca zong ah hin kanmah mino zong hi kan rak biapi tak ve ti hi hika zawn ah hin van chim ka van duhmi si. Hika US a phanmi kan hawile te an nunnak ka zoh tikah hin aw nu le pa dawtnak hi fian awk tluk in kan i fiang deuh lo rua hlah maw ti hi ka nunnak hin biahalnak hi ka rak keimah le keimah ka ngei tawn. Hika mino tampi hna thazaang pek kan duhmi hna cu US na phak khawhmi hna hi kan nu le kan pa Pathian nih a hmanmi hna ruang a si hi. US vawleicung ram ṭha bik ah sianginn na kai khawh le ram ṭha bik ah fimnak na cawn khawhmi hna hi nangmah thawng in si lo hi Pathian nih na nu le pa a hman hna nak thawng in dawkaw a si. Kan nu le kan pa Malaysia i harnak an rak tonmi vialte operasi kut in an rak zamnak vialte hna hi hmu lo in maw US na um tikhin zai lawng rak ṭhawng lai ci mino tampi hna. Nikhat khat ah nu le pa dirhmun na dir ve ti lai i atu na nu le na pa na chawnhbiak hna dan tein hin na fale te nih an in chawnhbiak ve sual lai. Mino tampi hna kan nu le kan pa hi upat i zuam hna usih. Kan chan chungah thim awk a ṭha lomi le thlen awk a ṭha lomi le thim awk a ṭha lomi cu kan nu le kan pa hi an si. Kan nu le kan pa hi kanmah nih kan i thimmi an hna an si lo. Sihmanhsehlaw zei bantuk nu le pa background na chuah hmanh ah zei bantuk dirhmun an si zongah Pathian nih a kan fialmi cu fale hna nu le pa tang ai dor lo, nu le pa nawlngaih hi hika zawn ah hin a kan fialmi a si. Exodus a ngan pakul a hmel hei hnih zongah nan nu le nan pa kha upat hna u. Cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram ah saupi nan nung lai e tiah a ti. Mino tampi hna na nunnak nun khuasau na duh si ahcun na nu le na pa bia ngai ko. Na nu le na pa nih an in fialmi le an in ti ning tein nung ko. Vawlei cung i thluachuah hmuh na duh le vawlei cung i hlawhtlingmi si na duh si ahcun mino tampi hna nu le pa khatang te i dor hna usih law nu le pa a lawmhtermi si ve ko hna usih. US kan van phan i kan nu le kan pa Mirang holh zong kanmah tluk in an thiam lo tikah kan nu le kan pa zong kan nek kho men hna. Cun kan nu le kan pa hi hawi tluk in an van fim lo tikah kan van nek hna zan zong um kho men. Cucu na tuah si ahcun na sualnak in rak i mer ve law Pathian nih an fial ning hna tein nun ding hi Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan nu le te an harnak vialte hna hi a caan caan ahcun biaruah bak in hal phu an si. Ka nu na life hi ka chim ve tuah, Laitlang na nunnak hi ka chim ve tuah, Laitlang Malaysia na ratnak in US na phak khawhnak hnga ding caah hin zei bantuk harsatnak vialte dah lampi na rak ton timi hna hi hal phu taktak a si. Cu na hal lo si cun na nu le pa dawtnak hi na thei lo. Na nu le pa na dawtnak na theih lo tikah, nu le pa zeihmanh na rel lo tikah na nunnak ah hin hlawhtlinnak zeitik hmanh na hmu kho lai lo i hmailei ah nu le pa dirhmun na dir ve ti lai i atu na nu le na pa na chawnh biak ding na chawnh biak hna ning tein khan na fale te nih an in chawnh biak ve sual lai. Voikhat cu camp ka ngei i mino camp ah bia ka halmi pakhat pa ti ka hal i Na zia vialte hi i ruat law ka ti. Na nu le na pa na chawnh biak hna dan hi i ruat law ka ti. Okay, kai ruat dih cang e tiah a ti. Asikun atu na nu le na pa na chawnh hna dan in khin fa ngei ve law na fa nih khin tikhin in chawn na duh lai maw ti duh hlah tiah a ti. Mino tampi cu makhadok kan si cu. Kan tu kan nu le pa cung kan tuahmi hna khi kan fale te nih kan tuah ve hna selaw kan cohlan lo dingmi le kan duh lo dingmi lawng te a si. Ya nangmah cungah tuah na duh lomi cu kan nu le kan pa cung cun ya kan tuah duh. Cucaah mino ka dawtmi ka u le ka nau hna Bawi Khrih min in sawm kan duh ko hna. Caan tawite na nun lio ah hin kan nu le kan pa hi kumkhua in tuak si ahcun kanmah hlan ah kan liam tak ding a si. Zeitik dah an thih lai ti kan thei hna lo. Zeiruang dah an nun caan tawite chungah hin kan lawmhter ko hna lo i an nun, kan nun caan tawite hin zeiruang ah dah anmah sin thluachuah kan i ham ve ko hna lo ti kha hika zawn caan ah mino thazaang van pek kan duhmi hna si. Asikun ah kan caan zong van kal pa a donghnak pakhat te van kal hna a donghnak ah chungkhar a biapi bikmi chungkhar atu nai ah nu le pa kong nu nu le te kong kan chim i pa le te kong kan van chim i a donghnak ah mino kong fa le te kong kan van chim i cu a donghnak a biapi bikmi cu nu le pa le nih fa le te hi Pathian duhnak le ṭhanternak kong te hi hika zawn ah hin van chim ka duhmi si. Efesa ngan paruk a hme pali nak zawn te kha ka van rel hna ka van rel ṭhan lai. Pa le hna nan fale te kha an thin hunter hna hlah u. Sihmanhsehlaw Bawipa duhning tein cawnpiak hna u law chimhrin hna u law tiah a ti. Nu le pa hna fale te hi na kan hring sawsawh maw? Na fale te hi na kan chimhring ve maw ti hi hika zawn ah hin hal kan duhmi hna a si. Na nunnak hi van i zoh law na fale te na cawnpiak hna dan khi nai lungsak maw? Mino tam ahohmanh kan chuah le cangka tein thil a thei in a chuakmi ahohmanh kan um lo. A fim cian a chuakmi ahohmanh kan um lo. Bawmh le chanh le chimhhrin a haumi lam dik ah hruai a haumi lawngte kan si. Cu tikah nu le pa nih rian ngan taktak nan ngeihmi cu fale te hi hrin lawng si loin hrin dih hnu in zeitluk tiang dah lungfim lak in ka cawnpiak hna lai timi hi nu le pa rian a si chih ee zumtu nu le pa u le nau hna. Kannih cu US kan phan i US nun kan i cawn i kan fale te zong kan si hna lo i kan fale te an nun zong hi rawl einak kheng ṭawl hmanh kan hmang ti lo. Rawl einak inn cung ah kan ei, inn cung ah video hmai kan ei kan ei i kan einak hmun bak ah kheng kan chiah tak. Kan far le ti zong hmunphiah a thiam lomi zong tampi um hna sa theih lo. Anmah palh si lo cu makha nu le pa palh dawk si cu nu le pa nih na kan chim lo cun fale ti hi kanmah tein kan cawng kho lo ee nu le pa hna hihi kan i fian a hau. Deuteronomy a ngan paruk a hme pali nak a timi cu thei hmanh maw Israel Bawipa na Bawipa hi kan Pathian a si Bawipa lawnglawng hi Bawipa lawnglawng hi Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak in na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai cun Nihin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale, na fale, na, na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai. Innka, inn, na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh hna lai tiah a ti. Hi Israel tuanbia kan theih bantukin kanmah Laimi he aa van i lo ngaimi cu dah si si ahcun hi Israel hi nawlbia Pathian a rak pek hna lai a rak pek hna lai hi kan theih bantuk Kanaan ram ah an rak luh lai si i Kanaan ram cu kan theih bantuk miphun ramdang siasal a biami miphun an si tikah cu miphun dang sin nan va luh tik hna ah nu le pa hna a biapi tukmi cu nanmah nih nan biakmi Pathian kong hi nan i fiang hmasa lai i nan lung chungah nan riahter lai i tiah ti. A pahnihnak cu nan lungthin chung nan riahtermi cu nan fale te hi nan ih pah zong nan cawnpiak hna lai i ti. Nan kal pah zong nan cawnpiak hna lai i ti. Nan ṭhut pah zongah nan cawnpiak hna lai i tiah ti. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Nu le pa hna fale te hi na kan cawnpiak taktak maw? Na kan cawnpiak lo si ahcun zeiti hmanh in kanmah tein kan ṭhang kho lo. Atu zong nai ti zong camp kan ngei, camp te pawl kan ngeihmi hi nili chung ti lawng siasiamah te kan umṭi kho. Nu le pa nih biatak tein i na fale te nan nak cawnpiak hna lo le nan nak chimhhrin hna lo si ahcun zeiti hmanh in fale te hi an ṭhancho khawhnak ding um lo. Phungthluk bia a ngan 22 a hme paruk ah timi cu zulh awk a simi kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tik a upat tikah mah cucu a pial tak lai lo e tiah a ti. Nu le pa cu zulh awk zong pei na kan cawnpiak lo cu. Nan fale ti hi zulh awk zong pakhat hmanh na kan cawnpiak lo. A ṭhami le a ṭha lomi zong nan kanmah nu le pa hi maw kan i fian lo bia maw a si maw chim awk na kan ngeih lo bia maw a si maw a ruah awk bak ka thei ve lo. Kei cu nu le pa hna zuamcawh kan duh hna ka nau le te ka dawt bak hna. US ka phak i ka nau le te ka hmuh hna ahhin ka mitthli a tlak caan hi a tampi. Pathian bia lei hrimhrim ahcun an thlavai a kian tuk ning khuaruahhar si. Voikhat cu ngakchia nu te ka sinah pakhat a rak ra i Siapa aw zeitindah Khrihfa zumhnak hi kan dirpi khawh ve lai? Kan nu le kan pa hi khamhnak kong kan hal hmanh ah a kan chim kho lo ee an ti. Nu le pa hna khamhnak hmanh a chim kho lomi nu le pa hna na si ve sual maw? Na fale ti hi biaknak dang he sianginn an va kai tikah khin an zumhnak hmanh an dirpi kho ti lo i an zumhmi hmanh ṭha tein a foundation a simi salvation hmanh an chimh khawh hna lo tikah khin zeitluk in dah an thlavai a kian ve le nu le pa hna. Khamhnak kan hal zongah kan chim kho lo an ti. A ruang cu nu le pa hrimhrim nih hin Pathian bia zong kan duh lo i Pathian bia zong hi kan rel lo caah a si. Zumtu hna, nu le pa hna rian ngan tuk nan ngei hi. Na fale ti kan fale nan fale ti na kan tiin cawnpiak lo na kan um si ahcun the next generation nih a rak nung hnga dingmi vialte hi thil tampi a rawk dingmi hi nu le pa kut chung ah dah um cu. Responsibility hi zeitluk ngan in dah nan ngeih nu le pa hna. Kan nau te an i sik cumah zongah thlauh lo, an i ṭahter cumah zongah a ṭha pah ko lai ti. Thil tuah ding zong pakhat hmanh ṭhami zong nu le pa hna na kan chim lo. Kan fale te, nan fale te zeitindah kan ṭhen khawh hna lai? Kan nau te tunai ka chim bantukin Cliff te pawl atu i Facebook i Christian like i debate a tuahmi pawl hna kan zoh tikhin kan hna ngam ve an ti. Biaknak lei ṭha tein a kan dirpimi Khrihfa a dirpitu hna minung kan hmuh hna khin kan nau le ti nan timi cu kan hna a ngam ve an ti. A ruang cu hringtu kan nu le kan pa hmanh nih hin khamhnak a simi hmanh hi question kan hal Pathian kong he pehtlaih in question kan halmi hna zong hi pakhat hmanh a kan leh khawh lo tik hin an thlavai hi a rak kiang tuk nu le pa hna. A luancia na fale te cung na tuahmi cu zeiti awk ṭha lo. Tuni tu caan thok tal hin tah nang nu le pa hna fale caah hin nun nei zuam ve cang lai lo maw? Fale caah hin thil ṭha pakhat tal na, na thih hlan chung te ah hin zei ro tal na chiah tak ve mi hna a um lai lo maw? Kannih unau panga kan si Pathian zaangfahnak in Pathian dawtnak kan co dih. Atu hin ka nu le ka pa nih ka thih tak hna selaw ka ngaih a chia ko na tein hi vawlei cungah hin ralṭha tein dir kho dingin ka nu le ka pa nih a kan nak chiah tak cang. Nu le pa nih hin fale te ro ṭha bik na kan chiah piakmi hi chaw le va a si lo. Na kan chiahtak khawhmi cu ziaza ṭha le zumhnak lawnglawng hi nu le pa ro vialte lakah ro sung a ṭha bikmi a si. Tahchunhnak nu le pa nih chawva a chiahtakmi hna fale te khi an chan tan ṭim ah an thi dih. Tangka chawleva an ngei an chawva hman zia an thiam lo zu le san ei i an chan tan ṭim ah an thi dih. Nu le pa hna fale caah hin rochia nei timhmi hi zeidah a si ve? US kan phak tikah rian lawng te kan focus i rian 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 kan ti i rian lawng te kan focus i kan chimh hna le nu le pa hna khi inn na cawkmi le motor na cawkmi khi na fale te na chiah tak ko hna lai a hmaan ko. Sihmanhsehlaw anmah Pathian dawtnak an theih lo si le anmah an fel lo si ahcun motor na chiah takmi hna khi an nunnak liamnak zong a cang khomi a si. Inn na chiah takmi hna zong khi an nunnak liamnak le an rawhralnak ah a cang khomi a si. Cucu nu le pa nih kan i fian lo taktakmi cu a si. Khawl naite ah voikhat ka va tlawng ṭhan i thingthei dawr ngeimi an si. Thingthei dawr ngeimi an si i an thingthei dawr hi thong 12 si i thong 12 cu nuva nih van ṭuan ahcun a tlamtling bakmi te khi si. Le an pa rian ṭuan lo, an pa le an nu kha rian ṭuan a chang i employee pakhat bak an lak. Le ka khuaruahhar ngai zei ruangah dah ma thingthei thong 12 cu nan nuva ti nan ṭuan ko lo a ka ti. An pa nih a ka lehmi cu ka nau aw, tangka cu hmailei khon khawh a si e. Kan fale te an rawh hnu ahcun remh khawh a si ti lo. Cucaah tangka hi cu hin ei cu kan ei ko, a nun zong kan nung ko caah kan nau kan fa a simi te hi a lungfim hlan le a lung Pathian dawtnak theih hlan cu a nu so le a pa si lo tal in keimah nih hin umpi ka duh e tiah a ti. Laimi nih mah bantuk nu le pa kha kan herh. Laimi nih mah bantuk nu le pa fale caah zawn a ruatmi kha tu ah hin kan herhmi a si. A biapi taktakmi si nu le pa hna nan fale te na kan cawnpiak lo dan le na kan chimhhrin lo dan hi ngaihchia taktak kan si. Hohmanh a felmi, a ṭhami kan um lo. Kei zong hi ka ngakchiat lio ka pa nih a mit mufang bantuk bak in a ka rak zoh i atu tete ka khan pengmi cu ka pa nih hin tikhin rak ka reng hlah sehlaw hi bantuk dirhmun zong hi ka phan lai ti ruahchannak ka ngei lo. Pumh zongah biakinn ka phak le cangka tein a hmai ah ka ṭhutter i pumh chung hi zei voikhat hmanh ah ka chuahter lo. Voikhat ka chuah sin pumh din zei ruang dah na chuah ti question a ka hal cun. Crusade a ka tuahpi zingka pakua in zanlei panga tiang khi ngakchia kum kum ruk kum si ka si khin cawl lo tein a ka rak ṭhutter cang. Ka rak duh naisai ve ṭung lo. Sihmanhsehlaw ka pa nih mah kha a ka rak zoh ah khin ka pa khi a ngaih rak chia tuk ve ko lai. A ka re theih khi ka pa nih a rak theih tuk ve ko lai. Sihmanhsehlaw ka pa nih a ka dawt i a ka dawt tikah hmailei ah amah sinah ka um peng khawh lai lo le amah pawng i ka ṭhut dir peng khawh lai lo a theih caah theih awk ka si theih awk a ṭhami vialte le cawn awk a simi vialte hi caan tawite kan umṭi chungah a ka cawnpiak. Kannih nulepa cu pumh ah kan rak ra i kanmah cu hmai ah ṭhahuar in kan ṭhu i kan fale ti Pathian bia ngaih le ngaih lo zong kan thei ti hna lo. Tahchunhnak nan nih hna cu Sunday school he nan va i ṭhen i Khrihfabu fa cheukhat cu Sunday school he ai ṭhen lomi Khrihfabu zong tampi an um i an fale te khi khi ka le khin a kiang lei an ṭhu i nu le pa he ka in an ṭhu le nu le pa cu Pathian bia an ngai le kha le khi an fale te khi phone an rak tu i mah zong cu mit zong khi an zoh hna lo a thlauh zong an thlauh hna lo. Zei bantuk thinlung dah nu le pa kan ngeih hnga? Ka khuaruah a har taktak. Zei bantuk lungthin dah kan ngei? A fale ti a ṭha lomi Pathian thangṭhat caan ah phone an zoh cu mah ti na theih komi na thlauh hna lo cu cunak leng sual cu zeidah um ti nu le pa hna. Lam a hor kuak cu a tla cu mah mi khi pei va tla ti na nam he pei ai khah cu nu le pa hna. Mino cu kan thinlung khi zeipaoh tuah duhmi le zeipaoh san a duhmi kan si tikah kanmah tein ṭhatnak zeitik hmanh kan tuah kho lo. Sik le kan cawnpiak kan hau lengmang. Phungthluk bia a ngan 22 chungah a hme paruk a timi cu a ngan 13 a hme 24 chung a timi cu na fa cu dan na tat lo ahcun na huat a si e tiah a ti. Na dawt ahcun amah kha chimhring tuah law a ti. Nu le pa hna, na fale ti na sik hna lo ah khin na dawt hna ti na rak ruah. Cathiang nih a timi cu na fa khi dan na tat lo si ahcun na daw hna lo ti hmanh ti lo hi na fuat bia hna si tiah a ti. Fale te a chim lomi, fale te a cawnpiak lomi hna nu le pa hna nan um sual si ahcun nan fale te hi cathiang ning a si ahcun nan fuat hna bia si hi. Cucu cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Khrihfa innchungkhar a ṭhami kan ngeih khawh nakhnga nu le pa kan biapi, nu le te kan rak biapi tuk. A pahnihnak ah pa le te kan rak biapi tuk. A pathumnak ah fa le te kan rak biapi tuk. A donghnak ah kan zapi tein Pathian lei ah ṭhen ding in i cawnpiak hi a rak biapi tuk. A donghnak ah tonbia pakhat te chimnak in ka bia ka donghter lai. Kan theih bantuk in Herod siangpahrang pa voikhat cu a chuah ni si i a chuah ni si tikah a pawngkam i siangpahrang vialte a sawm hna i cu a siang a birthday an tuah i cu a birthday ahcun a fanu te a lamter. A lamter tikah a fanu a pa nih a fanu a lammi kha a zoh tikah a lungthin a ton tuk. Tikah a pa nih a timi cu ka fanu na duhmi paoh ka hal ka pennak a cheu hmanh in na ka hal zong kan pek lai tiah a ti. A pa nih na duhmi paoh ka hal law tiah a ti. A pa nih a ti. A fanu te zong cu a fim tuk a nu sinah va tli i a nu ka va hal ti. Ka pa nih maci cun a ka ti ee zeidah ka pa he ka hal lai ee tiah a ti. A nu nih rak halmi cu atu i thong nan thlakmi tipil petu John lu khi rak va, va ka hal piak law tiah a ti. Hi tuanbia chung ah hin zeidah van langhter ka duhmi zeidah langhter ka duhmi a si ti si ahcun tipil petu John lutan a sinak hi nu le pa nih fale te dawt kan an thiam lo caah a chuakmi a si. A pa nih khin fale te nih a fanu lungfim lomi na pennak ka pennak a cheu tiang hmanh kan pek lai ti kha khi a herhmi le a haumi zong a si lo. A pahnihnak ah a nu a ṭhat lo tuk caah a nu nih thil dang hal awk ṭhami tampi rak um ko lai. A dang a dang thil ṭha ṭha zong hal awk ṭhami tampi ko nain a nu nih a rak haltermi cu zeidah a si? Tipil petu John a lu khi khengkor in va la law rak ka put law tiah a ti. Nungak nu ti cu va kal i a pa cu va chim a pa a lau tuk. Natein siangpahrang vialte hmai ah bia ai kammi si tikah let awk a ṭha ti lo i tipil petu John cu a lu an tan. Nu le pa hna na fale te na dawt hna tikah hin na dawt tuk hna ruangah Khrihfabu a hrawktu minung an chuak kho. Kan miphun a min a chiattertu minung zong an chuak kho. Khrihfabu lawng si loin kan society kanmah Laimi zong a hrawk khomi kan si hi rak philh hrim hlah. Nu le pa hi nan rak biapi tak tunai ka chim bantuk Herod le a nupi fale te zohkhenh an thiam lo ruangah cawnpiak le biaruah an thiam lo ruangah tipil petu John a lu an rak tan a si ko lo maw? Nu le pa hna fale te cawnpiak zia le fale te dawt zia kan thiam lo si ahcun kha bantuk in miphun a ṭhencheutu le miphun ngaihchiattertu le miphun kanmah kan biakmi kan Pathian tiang a thangchiatter khotu fale te an chuak kho. Cucaah nu le pa hna fale te na kan dawt si ahcun rak kan chimhring ko ti kha tuzan tuzingka caan ah Pathian bia i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh.